Bienvenidos amigos a un nuevo video del canal. Yo soy Vegeta Cuarto, espero que les guste y sin nada más que decir comencemos. El título de este capítulo es: aquí hay muchos viejos enemigos. Nos conoce. Seguramente nos mató en su universo, y ahora, allí es el más fuerte. Quizás tengas razón. Pero no se refería a él. Mira allí. Somos nosotros. Ven y veamos los otros grupos. Sí. No. Hay muchos monstruos con los que lucharon nuestros padres en el pasado. Mira. Majin Buu. Me trae muchos recuerdos. Qué buena oportunidad. Al fin Gotenks se enfrentará a Buu. ¿Qué has visto, papi? Nada. Parece un universo sin Freezer. Seguramente no sabrán transformarse en Super Saiyajin. Hay dos grupos. Siento la presencia de Nail y otros Namekianos detrás de ellos. Él es mi abuelo. Entonces el mío debe de estar ahí también. Vamos. ¿Van a hablar con ellos? Buena suerte. Saiyajines otra vez. Al parecer estamos desapareciendo en muchos universos. Esa basura debería ser eliminada de todas partes. Todo esto cambiará. Ahora que hemos encontrado a los Namekianos que hacen un torneo y nos conceden deseos, sin ser masacrados, no vamos a dejar pasar esta oportunidad. Todos los universos serán nuestros. Él. El rey. ¿Puedo hablar con él? ¿Quién se atreve a llamarme de esa manera? Perdón, estoy buscando un tipo de los vuestros. No, a ti no, estúpido. Tu padre. Es el padre de Kakaroto. ¿Kakaroto? Nunca lo he oído. Tuve un hijo llamado Kakaroto, pero ahora está muerto. Wow. Con solo ver tu cara puedo asegurar que eres tú. ¿Mi qué? ¿Qué? ¿Me has insultado, mocoso? Ey, calma viejo. En mi dimensión tú eres el príncipe de los Saiyajines. ¿Dónde está tu padre? No me interesa nada de tu universo. Ahí está mi padre, el rey anterior Vegeta. ¿Está lejos tu mujer? ¿Podemos tomarnos una foto juntos? Papá, ¿no quieres conocer a tu padre? Quizás él quiera conocerte. No lo sé, no es un padre para mí. No lo conozco. Qué complicado. Ey, ¿pero qué estás haciendo? Hola Nail. ¿Eres de un nuevo grupo? Te voy a dar un consejo: ten cuidado con los Saiyajines. En nuestro universo se dedicaron a destruir planetas. No te preocupes por ahora. Ellos no tienen tecnología espacial, pero ¿no existe Freezer en su universo? ¿Freezer? Oímos algo sobre él cuando viajábamos por el espacio al huir de un cataclismo de nuestro planeta. No debes preocuparte, toda su familia que vemos allí fue eliminada por un tal Kaioshin. ¿Kaioshin? El más pequeño de los dioses que vemos allí en el espacio del universo número 1. Espacio 1. Universo de los organizadores. Entonces, par de mocosos, ustedes son nuestros descendientes en otro universo. Sí. ¡Qué vergüenza! No son Saiyajines de verdad. Oh, por favor. Cualquiera de nosotros puede barrerse a todos juntos. Así es, abandonen. Tengo la impresión que hay Namekianos en pocos universos. Eso es porque nuestra gente no se diferencia de un sitio a otro. Pero hay una variación en el universo 7. Para detener a Freezer, todos los Namekianos de ese universo se fusionaron en uno. Venció fácilmente a Freezer y viajó por el espacio. Entonces mató al monstruo lagarto que amenazaba el universo, y luego a un demonio rosa. Por cierto, ambos están aquí, provenientes de otros universos. Creo que ganará este torneo. Bueno, volvamos a nuestro espacio. Mira, los participantes del universo 19 han llegado. Hola. Hola. Miren. ¿Ese es el luchador del universo 20? Hay alguien dentro de ese bloque de hielo. Ese es Broly. ¿Qué? Le hemos encontrado congelado en medio del espacio. Si está vivo a la hora de su combate participará. ¡Qué mala idea! ¿Cómo han podido traer a ese monstruo aquí? Esto se vuelve cada vez más peligroso. Ja. Es como si conocieras a todos los de por aquí. No te preocupes, la mayoría tiene un nivel inferior al nuestro. Todos los participantes han llegado.
Hemos seleccionado los combates al azar, que los luchadores se preparen. Ahora sí veremos enfrentamientos legendarios. Primer combate, Nappa del universo 13 contra Cargo del universo 10. Que comience el combate. He matado a todos los compañeros en mi universo. Ese no es mi problema. Ese Nappa es más fuerte que el que luchó contra nosotros. Sí, pero ahora es bastante más viejo. El Namekiano también es muy fuerte. Es un guerrero. Nappa del universo 13 es el vencedor. Jaja, esto no es nada. Siguiente combate. Freezer del universo 8 contra Iris del universo 8. ¡No! ¡No! ¡No es cierto! ¿Podemos luchar siendo del mismo universo? Los combates se eligen al azar entre los participantes. Abandono. Bien, siguiente combate, Goku del universo 18 contra Majisu del universo 10. Vamos allá. Vamos papá. Ja, esto ni siquiera es el calentamiento. ¿Eres un Saiyajin? Yo no hablo con un renegado sin cola. No necesito usar mucha fuerza. Bueno, quizá un poco, no es humano, sacaré un poco de fuerza. ¿Estás bien? Goku del universo 18 es el vencedor. ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué ha pasado? Ha creado una ráfaga de aire. Es muy poderoso. Esos miserables se han dado cuenta que no llegan al nivel. Abandono. Yo también abandono. Yo también. ¡Qué cobardes! Así que, ¿has conocido la versión perdedora de los Saiyajines Kakaroto? Somos Super Saiyajines. Y yo soy el futuro ganador de este torneo. A pesar de sus ridículas ropas, son el grupo más parecido al nuestro, ya que Kakaroto está con ustedes. Incluso hay un Namekiano. Apuesto que tuviste un extraño contratiempo en la pelea contra Freezer en el planeta Namek. Creo que eso no llegó a pasar. Vuestro Kakaroto no fue enviado a la Tierra cuando era pequeño, ¿verdad? Sí, yo maté a todos los humanos y los otros me recogieron 20 años después. Juntos fuimos a Namek para encontrar las bolas del dragón como las que había en la Tierra. Él mató a todos los humanos. Y a Kamisama también, seguramente. En Namek nosotros combatimos y destruimos a Freezer, descubrí el poder del Super Saiyajin. ¿Y tú? Nosotros fuimos mejores, insecto. Pero qué gracioso, yo maté a Nappa en la Tierra. Estos Saiyajines primitivos se desilusionaron en sus combates. El más divertido será Freezer. Me gustaría matarlo por segunda vez. Será un placer para mucha gente aquí. En nuestro mundo Freezer te mató Vegeta. Sí, también mató a nuestro amigo Krillin y casi mata a Piccolo. Pero si hoy se reencontraran con Piccolo él lo machacaría. Krillin era un enano calvo. ¿Y Piccolo, ese Namekiano? Sí. Bueno, estos dos estaban en la Tierra y jaja, y los maté. ¿Sorprendidos? ¿Qué? ¿Quieres sorprenderte? Te vas a sorprender. Tú eres mi padre, ¿pero qué? Hasta aquí el video, amigos. Estaré subiendo la siguiente parte muy pronto. Deja tu like y suscríbete.